Next, buwelo buwelo. Lubog eh. Kanan, kanan. Yan, diretso dito sa akin. Yan. Kanan. Okay. Okay, next. Lalim Kanan. Yan, diretso lang dito sa akin. Diretso. Kanan. Yan, okay. Kanan paakyat. Okay. Next. Okay, diretso. Diretso dito sa akin. Okay. Kanan. Yun oh. Diretso. Woohoo! Hindi. Tignan mo nga Diyos dito.